Jotoni selain kotal video nanyain bagai tiba korang channel subscribe lagi, tai bell icon klik lagi. Press subscribe, press subscribe, press subscribe, and click the bell icon. Bokorok samani marang saka Mia mayo kuzing naro ni barani nai nang man bokorok saka na bela ba marang kasi oyong lang kami may sa sagai yes man sagai bokorok saka ta bo sai ma hang tini exam tamori kya bo tam basi kya bo oyong lang kami puman sama sian bela bo bokorok samani tam sa sine bo Oji yung lang kami puman ko bo awan mas sine bo ana kapal kasna nai Doko bin mama kalak lian ng bokorok sasinay kikirok sasinay yatay ko sasinay makalaw sasinay kunam sasinay bawa sasinay abo tay Nana hamli abo Kikang kasi boko samar hamsinay abo gies rokok bay Tapos bok hiling sa siyo Bok tandang ka Bawal ayah tang yon gam yete tabe khir bung tang rok lang khabo ayah yokha ayah mora sali abon tai am to jora ke gare ba kaisen phaya gai na shon jora ba khan ba tin din samani chhar dong thayang to am gare ba kaisen phalang li abo Haji na so kai Rang sukora suka walang wa ba mia bai sila sa mia bai tam kajam sa na ro mia bai ya de mia bai yang ar tam sa chung ai ba sa chung ka hujur sibile nang ke beng thang sia hujur ang ke kisa botla thana han tongmane tamong na hana hanai tamong rok ma ya balok khaba ma no ya balok khaba gari rok mu phandia tini isa na singi ma to khata ro ke ba saka seng ba soman ka thai malai khata mia bai gari than jaka lai ke ang waran thana nai tongman ta ang malai ke soman ke mia bai hujur do soman baksa kan no thang layan ta ha di ba hujur gari thang ke kok salai ke thang layan ta ha di ba hujur tasha tong thogana kebunya mia bai on saja kesarno kada kai ke ang kisa bono saja kai tong mata nang leta mohan mia bai lacca da nang ang no hujur bai hani se manchur ma nei tongmani nang bai ke ma kok saka no choli suka do no te ba sina thapra ri na kha thangang tai nang bai kok salia na saja na mai gang tu jang sinai ang tu jang sinai ang tong mang lakas saka wa tu jang sinai hai kudol de nang orone angin mak nasinas musung lia bos an bos na hamzaman samale musung busa nang ta tha korone tharai ang punya rok na kono pon ta yusha kudol de tharai